Bonjour les petits, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, j'arrive avec un nouveau prénom, c'est le prénom de Shema. Alors Shema, tu es prête pour ton aventure? Shema est la jument céleste. Il était une fois une petite fille nommée Shema, au grand cœur, qui savait écouter les animaux, surtout les chevaux. Shema vivait en ville, mais elle passait ses vacances chez ses grands-parents, dans une ferme pleine de vie. Elle adorait son grand-père, qui lui racontait toujours des histoires extraordinaires sur les animaux de la ferme. Un soir, il lui confia un secret. Écoute, ma petite Shema, il y a ici une jument nommée Céleste. Elle ne vient pas de notre monde. Une nuit de pleine lune, je l'ai trouvée blessée dans les collines. Je l'ai soignée. Elle m'a parlé. Oui, elle m'a parlé. Elle m'a dit qu'un jour, elle me remercierait. Mais depuis cette nuit, elle n'a plus jamais prononcé un mot. Shema resta songeuse. Elle ne savait pas encore que cette nuit était spéciale et que ce secret allait changer sa vie. Un matin, elle accompagna sa grand-mère pour ramasser les œufs dans le poulailler. Soudain, un vacarme éclata derrière elle. Cocorico, le coq de la ferme, déboula en courant, tout affolé. Cache-moi, elles arrivent, cria-t-il. Shema le fixa, bouche bée. Quoi? Tu parles? Évidemment, tu n'as jamais vu un coq qui parle, répondit-il essoufflé. Non, jamais. Mais comment ça se fait que je t'entends? Demanda-t-elle. Peut-être que tu es destiné à quelque chose de grand et de magique, murmura-t-il. Vite, cache-moi, elles arrivent. Elle le dissimula sous un panier, juste avant que les poules n'arrivent furieuses. Où est-il? Shema répondit. Je n'ai rien vu, hein? La poule la regarda, suspecte. Cocorico, tu l'as caché? Non, je n'ai rien vu. Les poules repartirent et Cocorico sortit soulagé. Elles veulent que je garde les petits, moi le coq de la ferme. Tu te rends compte? Chama rit doucement. Cocorico, tu m'as obligé à mentir et mentir c'est pas bien. C'est la dernière fois que je le fais pour toi. Cocorico parta en courant comme il est venu. Plus tard, Chama prit un petit peu de paille et des pommes rouges pour nourrir Céleste, la jument de son grand-père. En s'approchant, elle sentit un frisson. Céleste leva la tête, ses yeux brillaient d'une lueur douce et profonde. Bonjour, petite Chama, murmura-t-elle. Chama sursauta. Toi aussi tu parles, Céleste? Oui, toi seul peux m'entendre, car ton cœur est pur et ouvert. Alors Chama comprit. L'histoire du grand-père était vraie. Je viens d'un monde où les chevaux courent sur les nuages, dit Céleste. Bientôt, je donnerai naissance à un poulain, et il s'appellera Espoir. Il apportera la guérison à ton grand-père. Oh, Céleste, c'est vrai, grand-père va guérir, murmura Chema ému. Mais tu dois garder le secret. Promets-le-moi. Je te le promets, je ne le dirai à personne. Cette nuit-là, Chema ne pouvait pas dormir. Elle se leva, attirée par une lumière étrange venant de l'écurie. Grand-père, il y a quelque chose qui se passe, je crois que c'est Céleste. Céleste était entourée d'un halo argenté. Un hennissement doux retentit. Espoir venait de naître. Sa robe brillait comme la lune. Chema sentit son cœur battre au rythme du sien. Bienvenue, Espoir, murmura-t-elle. Céleste inclina la tête.
Grâce à lui, le remède se rapproche, petite Chema. Mais souviens-toi, la foi ouvre toujours la première porte. Au matin, Chema se réveilla bouleversée. Elle avait rêvé de Céleste. La jument lui avait dit d'une voix douce: Suis, Espoir, tu le trouveras près de la clairière. C'est grâce à sa lumière que tu pourras entrer dans l'autre monde. Là se trouve le remède pour ton grand-père. Chema se précipita dehors. Espoir l'attendait déjà. Son pelage luisait d'un éclat magique. Es-tu prête? Alors, tu es prête à me suivre, petite Chema? Demanda-t-il. Elle hocha la tête, une larme roulant sur sa joue, regarda derrière elle. Je reviendrai, grand-père. Je reviendrai, par la volonté d'Allah, et je rapporterai avec moi le remède. Je te le promets. Espoir s'élança, guidant Chema jusqu'à une clairière où le vent forma un portail argenté. Avance, Chema, ne crains rien, je suis avec toi, dit Espoir. Elle ferma les yeux et franchit la brume. Le monde changea. Le ciel devint bleu, profond. Le sol scintillait comme un tapis d'étoiles. Un cri majestueux fendit le silence. Un faucon argenté descendit du ciel et se posa sur un rocher. « Qui es-tu » demanda Chema. « Je suis Astérion, gardien du vent et messager de Céleste. » Il la fixa de ses yeux dorés. « Le remède ne se trouve pas, il se mérite. Tu devrais, bien sûr avec espoir, traverser les 3 lumières du ciel. La lumière du courage, la lumière de la vérité et la lumière du cœur. Mais où l'y trouverai-je, Astérion? Suis la rivière étoilée et souviens-toi, le vrai remède est dans la lumière que tu portes en toi. Le faucon s'envola, laissant tomber une plume dorée. Chema la serra contre son cœur, accompagnée d'espoir, prête à commencer la quête des 3 lumières. Et la rivière de lumière s'ouvrit devant eux comme une promesse, d'infinies promesses. Et là, elle chantonna. Bienvenue, Chema. Voilà, ça c'est la première partie. Vous aurez la deuxième partie une autre fois. J'espère que ça vous a plu. Alors, n'oubliez pas de m'encourager avec des petits cœurs. À bientôt les enfants.